Magandang araw sa inyo mga idol. Isang Pinoy boxer ang nanalo gamit lamang ang kaliwang kamay. Ating balikan at panuuri ng pagpapahiya at paggulpi ni Miel Fajardo sa isang undefeated prospect ng Argentina na si Agustin Guato na may kartadang 17 wins, 12 knockouts at walang talo. Inaakalang pampataba lang ng kartada ang ating kababayan na si Miel Fajardo dahil sa kakaunting laban pa lang ng ating pambato na 7 wins, 6 knockouts at may isa ng talo. Subalit nagkamali ng pagpili ang Argentinian fighter. Sa kabila ng injury na tinamo ni Miel Fajardo, nangibabaw ang galing at lakas nito sa ibabaw ng lona gamit lamang ang kaliwang kamay. Nagawa nitong tapusin ang kalaban. Think with the eyes when they're to the belly. That nice jab. The left hook there did as well with the second attack. I think he might feel he's hurt him with one of those body shots because he's really getting on him here for Fajardo. Yes, particularly the second one for me. He's just gone into his shadow bit, something registered there, definitely. It's the final minute of round one. Sharp left from Fajardo there, left hook. A nod of the head there from Guato. They both land at the same time. He's having a good opening round here, Filipino fighter. This is already turning into a good fight. Right hand there from Guato. Better from Guato. He's got to let his hands go. Good body shot himself there, Guato with the left hook. Beautiful left hand there from Fajardo, and that has put him down hard onto his back there, Guato. There was one just before that, there was a left to the body, he went up top, landed the left hand, and there was almost a nod of approval, and then he did it again, and Guato was just put straight down. No time left in the round, which is just... And it'll be very surprising if he doesn't get the win. Big left hand again there, straight at the start of the round, and he's almost kind of dragged down to... his knees quite, but down to his knees, the gloves touch down as well, but Fajardo just got to get on top of him. He just needs to stay low for Fajardo and then come in with that left hook. Oh, good fight back there for Guato. Oh, good left hook. Guato hit by left hand, but he's trading here, which could be a problem. Good upper body movement from him. He shifts another left hand, big left hand again there. He touches down with the glove. It was a knockdown. The referee didn't give it a second. Well, the referee's given him extra time there. He missed the knockdown. There was a touchdown with the glove, which he missed. And then he was put down. Fajardo just looking for that left hook. Every single time he can throw it, he is throwing it. Dipping low at the waist there, touches down with the glove again, and the referee doesn't see it. That's another knockdown. Remaining in round two. Oh, good shots. Oh. Another big left hand, and he's taken those two somehow. He's thrown back himself. He goes down to his knees, more in exhaustion than anything else, but the referee does count him this time. The corner are looking on there, the Argentinian corner. I don't really know how much more of this I would need to see if I were them. This is a critical stage of his career, of course. He's 17-0. But I think he's done here, and it's only a matter of time, isn't it? Big left hand again there. The referee jumps in, and that's a good decision from the referee, who missed a couple of touchdowns in that round, but he's jumped in when he needed to. Kahanga-hangang nagawang ito ni Fajardo. Sa kabila ng kanyang injuring kamay, nagawa pa rin niyang manalo via knockout. Meron pa akong isang ipapanood sa inyo mga idol na siguradong hahanga din kayo sa galing ng batang ito. Lumaban kahit solo lang, walang kasama. Isa sa pinakamahalaga bilang isang boksingero para magtagumpay ka sa bawat laban ay ang iyong head trainer. Bukod sa natural mong talento, hindi lang sa paghahanda kailangan ng trainer. Maging sa mismong laban, napakahalaga nila dahil sila ang nakakakita at gagabay kung paano ka mag-adjust sa kalaban at kung paano ka manalo. Dahil sa bawat round, trainer mo ang magdidikta ng mga susunod mong gagawin. Look, the fire's coming. Are you ready for the fire? Look, we're firemen. Okay. We are firemen! Got it, Coach. The heat doesn't bother us. We live in the heat. We train in the heat. Yeah, let's go. It tells us that we're ready. We're at home. We're where we're supposed to be.
Flames don't intimidate us. What do? We control the flames. We control them. We move the flames where we want to. And then we extinguish them. Gusto ko pong i-share sa inyo kung paano nanalo ang ating kababayan na si Adrian Lerasan kahit na wala itong kasamang trainer nung dumayo sa bansang Thailand. Pero bago yan mga sir, kung ngayon ka palang po napadpad sa aking channel, huwag mo namang kalimutang mag-like at subscribe. Well, October 2, 2021, lumipad mag-solo sa Thailand ang ating kababayan na si Adrian Lerasan para sa gupain ng Thai Fighter para sa vacant WBC Asian Boxing Council Continental Super Flyweight title. May kartada ang ating kababayan na siyam na panalo, 4 na talo, ang 2 dito ay knockout. Habang si Suradix Ruhasiri nga po, may 6 na panalo, 4 na talo, ang 5 dito ay tinapos via knockout. Hindi nga po nakasunod ang head trainer nitong si Lerasan dahil nagpositibo sa pandemyang kinakaharap natin. Kahit nga po mag-isa ang ating kababayan, patuloy pa rin naman ang pag-ensayo nito sa kanyang tinutuluyan. Tanging baon ni Lerasan ang tapang at pusong palaban dahil napakahirap nga po talaga pag wala kang trainer na gagabay sa'yo. Atin nga pong panurin kung paano nagawang manalo ni Adrian Lerasan kahit na walang trainer at binigyan na nga lang po ito ng mag-a-assist sa kanya. นันชัยรับบาดเจ็บ โอ้เปิดเกมโอ้ยขวาตรงมาแล้วครับม้าศึก อ้าว แหม่ นี่มีเสียวสิครับ รับสภาพไปแล้วครับวันนั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับวันนี้มีโอกาสอีกครั้งครับม้าศึกต่อโบมาศคุณนรงค์วัฒน์โบมาศครับลูกพี่ใหญ่ของม้าศึกนี่มากันชุดใหญ่เลยครับเอาครับ อ้าว นี่ละซานครับเน้นซ้ายแล้วครับยกแรกหนักแรงๆครับนี่ครับจิ้มตรงไปก่อนครับโดนวงในม้าศึกเคาะซ้ายแล้วงัดขวามาซ้ายอีกทีครับ รู้สึกหลบได้ดีนะครับยกแรกน่าจะผ่านครับ ต้องระวังซ้ายของเลอละซานนะครับนี่ครับมาอีกแล้วครับแม่ชุดสุดท้ายWP Boxing ครับอุ้ยย้ายกันมาจัดที่นี่ครับถ่ายทอดสดกันที่บุรีรัมย์นี่ครับเลอละซานบอกบุรีรัมย์ก็ไม่กลัวครับดูครับเน้นเลยครับต้นยก โอ้ยโดนลำตัวไงครับนะมาศึกโอ้โหอย่าไปแลกครับ ไม่วันนี้เลอละซานมาดูครับโอเวอร์เฮดขวาเอาแล้วครับเน้นเร่งเกมแล้วก็สายใจ โอ้ยไปบอก แล้ววันนี้สนุกแล้วครับเอาแล้วครับทีต่อทีโดนต่อโดน เอา มาศึก ลำตัวสู้อยู่ที่ใจแล้วชั่วโมงนี้โอ้ยโดนลำตัวครับมาศึกทนไหวไหมโอ้ยเลอสานมาอีกแล้วซ้ายมาแล้วซ้ายกระแทกก่อนมาศึกยังโต้ได้มาศึกยังเถียงแต่ละตัวอ้าวเลอสานโดนลำตัวเยอะเป็นไงเหมือนกัน ก็แทบจะไม่ได้ครับโอ้ยโดนขวาตรงครับเลอละซานเพราะนั้นนี่หลอกให้จอโวออกมาจนหมดครับแล้วก็มาเร่งเอาคืนต้องดูครับแม่วันนี้ท้าดวลตั้งแต่ต้นเกมเลยเอาแล้วครับโดนเหมือนกันครับมาศึก โอ้ยมาศึกจะทนได้ไหมโอ้ยโดนกันไปแล้วครับมาศึก ระบบหายใจเหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าเคาะซ้ายลำตัวเป็นเกมที่เดือดนี่ครับผลงานของนกยูบีบ็อกซิ่งครับผมประกบคู่มือด้วยโปรโมชั่นดูครับทิ้งเข้าไป ทุกโปรโมชั่นมารวมกันที่นครหลวง นี่ครับทีมขวาโอ้โหม้าศึกทำได้ดีครับต้นยกเดินเบียดติดครับท้าชนวงในครับเล่นกันใกล้ๆครับม้าศึกพยายามตีกันเชียงวนออกมาครับโอ้โหม้าศึกโตเป็นชุดแล้วหมุนออกครับเลอซานเน้นหนักๆ โอ้ชนะได้นะดำส้มหล่นเลยนะ โอ้โดนครับเลอละซานเดินเข้าไปโดนครับเอ้าแม่จังหวะนี้ม้าศึกได้ใจหรือเปล่าถึงแรกกันใกล้ๆดูครับการป้องกันตัวโอ้ยโอ้โหขวาครับบัดเดียวหล่นเลยครับนะครับมาแล้วครับดูสีหน้าของเลอซานครับเลอซานโอ้โหดูครับแกกลับปิดเกมครับมาเป็นชุดหนักๆเน้นเนื้อ แหมดูครับน่าเป็นห่วงมาศึกครับแหมพลาดจังหวะนี้หมัดเดียวเลยซ้ายก็มาเป็นชุด โอ้โหดูครับจะกันยังไงครับ จะรอดยังไงครับ จะป้องกันตัวยังไง ครับมาศึก จะผ่านนาทีวิกฤตยังไงครับ โอ้ยวันนี้ปิดอย่างเดียวปิดอย่างเดียว เหลือซาโต้ซ้ายมาครับมาเป็นชุดมา ดู ศึก ใจของมาศึกแล้วครับถ้าเอาตัวรอดได้ก็เอา ไปยืนขาตายอยู่ที่มุมแบบนี้ไม่ดีครับมาศึกครับต้องหาจังหวะหมุนออกมาแล้วครับ เมื่อกี้โดนเต็มๆนะครับมาศึกโอ้โหแต่ยังแข็งใจลุกขึ้นมาได้ เหลือซานี่ดุจริงๆครับดูครับไม่สนแล้วครับเหนือชัย ตอนนี้เอาตัวรอดก่อนมาศึกจะรอดไหม ชกแบบนี้นี่คือปิดเกมต้องการน็อกแล้วครับในยกนี้ครับเลยละซานดูครับจะกดลงไม่ลงมาชุดนี้โดนอีกแล้วครับ โอ้โหมาศึกโอ้โหเลอซานมาอีกแล้วเลอซานจะหมดแรงก่อนหรือเปล่ามาศึกพยายามยื้อมาศึกกอด
พยายามจะกอดครับดูครับ10 วินาทีสุดท้าย 10 วิสุดท้ายจะรอดไหมมาสึก ดูครับ ต้องหนีไม่ได้ กอดไหมพยายามจะกอดแต่ว่าไม่เรือละสารไม่กอดครับเพื่อนขวาไปอีกทีหนึ่งโอ้โหไปเอ็นมาครับมาสึก กอดไว้ นาทีวิกฤตครับเป็นเกมที่วิกฤตเลยครับแต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้ครับมาดูครับยกนี้ยกที่4ครับแต่ว่าจังหวะโต้จังหวะสวนดูครับทิ่มซ้ายเข้าไปสวยครับมาสึกแต่ว่าโดนซ้ายคืนเหมือนกันครับหน้าสะบัดสามารถติดโดนขวาอีกทีหนึ่งฮุกขวางัดซ้ายโอ้มาเป็นชุดครับ โอ้ยเอาอีกแล้วครับเจอวิกฤตอีกแล้วมาสึกโอ้โหต้องกอดรัด ครับจังหวะนี้ครับได้ดีครับมาสึก สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือมาสึกโดนสะสมเยอะออกแรงเยอะ เลยละซายังไงใช่ครับแต่ว่าการตั้งรับเขาไม่ค่อยดีครับเนี่ยคือเขาจะสวนอย่างนี้นะมาสึกถ้าพลาดถลวมตรงนี้ก็จะพลาดไปถ้าต่อยเน้นๆแบบนี้บวกเขาสวนที่ตุ้มเลยครับมันเป็นการล่อให้ได้ใจแล้วนี่ครับแล้วก็มาหนักๆเลยเห็นไหมนี่คือแผนเดินละซานนะครับโอ้จิ้มซ้ายหนักทั้งซ้ายทั้งขวาครับเนี่ยครับโอ้โหโดยเฉพาะลูกน้ำในลูกฮุกขวาครับสายชัยครับอุ้ยแหมเนี่ยเขาล่อให้เราแลกด้วยตลอดมาสึกขยับอยากจะใช้จังหวะฝีมือก็ทำไม่ได้ก็ต้องบอกว่ายังเป็นไปได้ทั้งหมดครับสำหรับตรงนี้ครับผ่านครึ่งทางไปแล้วครับอุ้ยเรือซานี่โอ้โหว่าประคัดน่ากลัวครับโอ้โดนแล้วมาสึกใช่เรียบร้อยครับโอ้โหฮุกขวาแล้วประคัดซ้ายครับ8 9เรียบร้อยครับแบบนี้ครับจบเกมครับเอเดียน เลอลาซานsa kanyang pagkakapanalo, 2 tie fighter na ang kanyang binaklas. Una nga po dito ang undefeated na si Tane Songjungta. Nakuha naman po niya dito ang vacant WBA Asia Super Flyweight belt. At ngayon nga po, ang WBC Flyweight title naman, ang kanyang matagumpay na nakuha. Sa kabila ng kakulangan, nanalo pa din via knockout. Ito nga po ang gusto kong i-share sa inyo mga sir. Sana nga po ay nagustuhan nyo yung video na to. Millionaire Sports nga po pala. At muli, salamat.